بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайда дерг Ӏамадарий, вай Ӏамийначух вайна пайда бар. АллахӀ Дала кху чу догӀуш вай мел баьккхина болу ког кханлерчу къематдийнахь диканаш луш терзан тӀехь бойла вай. Тахана кху чохь вай гулдарх терра кханлерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала вовшах а тохийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай дӀадахана аят, дӀадахана кӀирнашкахь аяташ доьшуш, цу аяташкахь: «أنا أعز منك مالا، أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا، وإن ترني أنا أقل منك مالا وولدا», бохуш долу аяташ дийшара. Иза аяташкахь бохуш дерг хӀун дара? Дуьненан бахаммий, доьзал буьйцу аяташ дара уьш. Иза керстаго, иза муъмин стаге шен хьайчул дукха бахам бу, шен хьайчул дукха доьзал бу алар. Цундела хӀинца царна тӀаьхьа догӀуш долуш долу аяташ, иза бахаммий, доьзал буьйцуш ду. ХӀун боху АллахӀ Дала сурат Кахф чохь: «المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا», боху. Ал-мал аьлча иза дуьненан бахам бу. Мал бохург ахь пайда оьцуш долу хӀума ша дерриге мал олу цунах. Ахча хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза. Муьлхха хьуна Дала делла долуш долу, ахь пайда оьцуш долу хӀуманах, цунах мал олуш ду. Дуьненан хӀума ду-кх иза. Ал-мал вал-банун иза доьзал бу. Ал-мал вал-банун, и банунаш, и мал, и ахча, хьан бахаммий, хьан доьзаллий, زينة الحياة الدنيا. ХӀокху дуьненан хазаллашах хазалла ю хьуна боху. Ай, хӀокхара хьалхара аяташкахь, и цунах воккхавуьйш ву иза, ай, вай даккхийде агӀо яц цигахь, дуьненан хазаллашах хазалла ю иза боху. Дуьненахь оьшуш хӀумаш ду уьш, вайна дезаш хӀумаш ду уьш, вай дуьне хаздеш, вай дахар хаздеш хӀума ду иза, делахь а вайна дуьсур дерг, вайна хир дерг, къематдийнахь вайна пайда бийр дерг хӀун ду аьлча, цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: «والباقيات الصالحات». Бакъият дуьсур дерг ду. Ас-салихьат массо а ахь деш долу дика хӀума ду. Цхьаболчара ас-салихьат цунах лууш дерг: «سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر» бохуш долу зикр ду аьлла. Вукхара кхинарг ду аьлла, делахь а иза важа чу лоцуш ша дерриге вай деш долу дика, иза бакъияту салихьат ду. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала цул тӀаьхьа боху: «خير عند ربك ثوابا وخير أملا». Далла гергахь хьуна йолан, хьан ял хьуна дикий ду иза, гӀолий ду иза, Далла гергахь гӀолий ду хьуна иза, боху цо. Кханлерчу къематдийнахь ахь сатийса хӀумашах, и цунах сатийса йиш йолуш дика хӀума ду хьуна и боху. ХӀокху аяташ тафсир дина волу цхьана Ӏеламстага боху: «تلك هي العناصر الأساسية في فتنة الناس», боху цо, «في الدنيا». ХӀокху дуьненахь адамна фитна хуьлуш долу хӀумашах ду уьш боху. Ал-мал, адама ахчанах Ӏехало, вал-банун, адама доьзалх Ӏехало. Делахь хӀокхахь мал, ахча хьалха даьккхина. И хьалха даккхар бахьана хӀун ду? И ахча доьзаллел коьрта ду аьлла даьккхина ду иза? Я дац иза аьлча, Къуръан тӀехь цхьа хӀума вукхалла хьалха даьккхинехь, уггар хьалха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? И хьалха даьлларг гӀоле ду, и хьалха даьлларг коьрта ду аьлла дац иза. Делахь а шен кхин бахьанаш санна хьалха долу иза. ХӀунда ду боху хӀокхо? قدم الحق سبحانه المال على البنين боху. Ахча, бахам, доьзаллел хьалха хьахийна Дала, ليس لأنه أعز وأغلى, Далла гергахь и чӀогӀа сийлахь ду аьлла, я деза ду аьлла дац иза боху. إنما لأن المال عام في الخطاب أو مخاطب. Делахь а иза массерий долуш долу хӀума ду. Доьзал массерий а ца хуьлу, мал аьлча, бахам, мел кӀезиг хилчий, шен долахь долуш долу хӀума хьанне а хуьлуш ду. Массерий а хуьлуш долу. Амма доьзал массарна а луш бац АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча кхечу суратехь, сурат Шура боху сурат чохь, «يهب لمن يشاء إناثا», боху АллахӀ Дала. «ويهب لمن يشاء الذكور ويزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما», аьлла АллахӀ Дала. Шена луучунна АллахӀ Дала йоӀарий ло ша, шена луучунна кӀентий ло ша, шена луучунна кӀентий, йоӀарий цхьаьна ло ша, шена луург и доьзал воцуш вуьту ша аьлла. Иза АллахӀ Делера совгӀат ду. Доьзал АллахӀ Делера совгӀат ду. Амма мала, бахама, иза массаьргахь долуш долу хӀума долу дела, цундела хьалдаьккхина ду иза боху. И доьзалел коьрта ду аьлла даьккхина дац иза. ХӀунда аьлча хийла бахам бу хьуна балехь болуш, хьуна цунах питана хуьлу, хьо Далах дӀахьовзош. Хийла доьзал бу хьуна делахь хила ма-баллара сан хӀара аьлла хеташ, дуккха доьзал хуьлу. Шен да-нана юьхьӀаьржа хӀоттош, кхидерг деш, гуттар а балехь бевлла лелаш доьзал хуьлу. Цундела иза коьрта хӀума ду аьлла дац иза. Цуьнан совнаха хӀокхо хӀун гойту вайна аьлча, «المال والبنون زينة الحياة الدنيا» аьлча, хӀокху дуьненан хазалшах хазал ю иза, делахь «من ضروريات الحياة» ца хилар гойту хӀокхо иза. Адам доьзал ца хилчий вахалур волуш ву. Цундела зийна ю иза. А дарура хилча, лаахь а ца лаахь а хила дезаш долу хӀума дара цуьнан иза. Цундела иза зийна, хӀокху дуьненна, хӀара дуьне вай дахар хаза деш хӀума ду я хоуьйту иза. Делахь важа агӀо ю, бакъду, вай йицъе еш яц иза, и ца хилчий вахалур бара бохург, иштта хилча дика ду иза. Бахам а, доьзал а хилча дика ду, хӀунда аьлча нагахь санна ахь Дала ма бохху и кхиа а вина, хьуна тӀаьхьа висина волуш волу доьзалхо хьуна диканца доӀа дара доккха хӀума ма ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хьо велчий дуьсур долуш долу хӀума ша хӀун ду? «ولد صالح يدعو له», цуьнан дика доьзалхо ву-кх цунна гечдер доьхуш волу аьлла. Иза боккха пайда бу. Делахь иза важа ниӀмат дуй хаа деза вайна. АллахӀ Делера ша дерриге ниӀмат ду. Цхьанна доьзал белла, бахам белла, вукхунна и ца беллера аьлла, и вукхунна хуьттаренна дина хӀума дац. АллахӀ Делера ша дерриге ниӀмат ду. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху кхечу аятехь: «تعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير», аьлла. «تعز من تشاء» боху, хьайна луург сий дой ойба ахьа, хьайна луург сийсазвой охьатаӀо ахьа, цул тӀаьхьа боху: «بيدك الخير», аьлла. Хьан карахь ду-кх ша дерриге дика аьлла-кх цо. Иза важа дика ду бохург ду иза. ХӀокху дуьненан барамаца дуьстича, вайна хьагуш долу сурт и вон хетахь, делахь чаккхе даиманна дика йолуш нисло иза, хӀунда аьлча вай кхоьллина волчу АллахӀ Делера долу дела. АллахӀ Дела вай хӀаллакдан лууш вац иза, вайна къинхетам бан лууш, вайна дика дан лууш ву иза, субхьанаху ва таӀала. «المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا». «والباقيات» хӀун ду вай элира, дера элира, иза массо а вай деш долу дика, иза бакъиятах ду. Бакъият, масалан, Ӏайша, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа белла болу уьстагӀанах катиф, хӀара тӀе эр ду-кх вай, и Ӏаддитан чохь пайхамар дезаш хилла долу жижиг ду иза, диснарг ша дерриге сагӀина дӀаделла хилла цо. Ша дерриге сагӀина дӀаделла цо иза, тӀе Ӏаддитина-кх цо. ТӀаккха пайхамарца чу веача хаьттина Ӏайше: «ماذا صنعت وماذا فعلت؟» аьлла, хӀун дира ахьа аьлла. ТӀаккха Ӏайшас боху цуьнга: и катиф, и тӀе Ӏаддитира ша, диснарг ша дерриге дӀаделира-кх ша аьлла. ТӀаккха пайхамар вела а ваьлла элира цуьнга боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ахьа ша дерриге Ӏаддитина хьуна, дӀаделларг и тӀе ду хьуна аьлла. И дӀаделларг хьуна карор ду бохург ду иза. Кханалерчу къематдийнахь ахьа делла долу сагӀа хьуна пайда хилла диканца дуьхьал дер ду бохург ду иза. Ахьа дӀаделларг ша, ахьа дӀаделларг тӀе ду, и вай деа а диъ дӀадер долуш ду. Амма дуьсур дерг иза иза, и диснарг ша дерриге и дон. Цундела кхечу хьадисехь боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «هل لك يا ابن آدم», бах. Хьадисул къудси ду кхара, Дала бохуш ду хӀара тӀаккха. «هل لك يا ابن آدم من مالك», хьан бахамах хьуна дуй, боху цо, «إلا ما أكلت فأفنيت», ахьа даа а диа дӀадер дерг, «أو لبست فأبليت», тӀе а йоьхна, тӀехь лелийна хӀаллакьхир ерг, «أو تصدقت فأبقيت», аьлла. Ахь сагӀа а делларг хьайна дуьтур дерг аьлла. И сагӀа деллачул тӀаьхьа хьуна дуьсур ду бохург ду иза. «فتصدقت فأبقيت», аьлла АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Цундела кхин хӀун гойту кхо, «والباقيات الصالحات» аьлча, шена хьалхара догӀуш дерг дӀадер хилар гойту кхо. Мел дукха хиларх и бахам, мел дукха хиларх и доьзал, иза цхьа дӀадер долуш ду, ӀиндагӀ санна дӀадер долуш ду. «المال عرض باطل وظل زائل» олуш цхьа хӀума ду. Вай дуьненан хӀумаш ша дерриге бахам бу иза, «ظل زائل» аьлча, цхьа ӀиндагӀ дӀадер долуш долу, ӀиндагӀ санна цхьа малх хьакхаьчча, дӀадолуш долу ӀиндагӀ санна, дӀадер долуш хӀума ду, хӀокху дуьненахь долуш долу хӀума ша дерриге. Вай ша дерриге АллахӀ Далла хьалха даха дезаш ду. АллахӀ Далла хьалха дахча вайна пайда бийр берг «الباقيات الصالحات», вай дина долу ша дерриге дика ду. ХӀинца хӀокху аятна, цу тӀаьхьа догӀуш долу аятна юкъаметтиг хӀун ю аьлча, хӀокху бакъият, дуьсур долуш долу хӀума, вай дика йина йолу Ӏамал хирг хилча, тӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долу аяташа АллахӀ Дала къематдийнан хьал дуьйцу вайна. Къематдийнахь хир дерг дуьйцу вайна, къематдийнахь цхьадолу суьрташ ду вайна дерриге дуьйцуш дерг. Ша дерриге къематден хьелаш цхьана аятехь дуьйцуш дац, цхьадолу сурт хьахадо вайна. Делахь и цхьадолу сурт вай, иншааллахӀ, юха кӀирнах доьшур ду, амма тахана хӀокху тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.